Zonê ma mîrasê pî û kalikunê ma wo. Hama emaneta torn û domonunê ma wa. Ma ke mîras çutir gureto, gunê emanetê kî hen teslîmê wayîru kerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme, zonê ma memiro. Zonê ma ke merd, Kirmancîye kî mirena, her çî werte ra darîno we. Zonê xo rê wayîr vejîme, zonê xo qesey bikerîme. Domonunê xo de, tornunê xo de, çarşî de, bazar de, çê de, telefon de, rae ra, her ca zonê xo qesey bikerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme.